Assalamu alaikum, aijja Ogostor 17 tarík 2024, RRB Arkan Newsot añí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Bangladecóttu ottásar alito aiyédde Rohingya 300 háñsahásire Bangladecór címa soi gorédde BGB ye dola gorí baade Bormát wafes foóñsaibar karuwai gorédde héndilla hóbor ekkán neeli aiccé. Sáhar alito aiccé dé manúic híinore wafes goillé Mog bagir hámlar tole foribóu dé híanor emkan bicí asé dé hétolla. Taráre wafes nogoríballa yó tarár femili ókkolé aros gorér, kintu hókumotor fáisala hoddúr óibou ki noóibou híanor babote aijjó zani nofarí. Faiyí dé hóbor mutabek házoinnar thaimor mazé taráre wafes goríbou buliyó hoiyé. Mongdu thaunor maincóre Mog bagi ókkolé betor gorí baade zaga bozagat ottásar aloiyé dé manúic ókkolóttu lamani biyaram ónor duara fañszon manúic mara giyé buli hóborot lekíleyó decór bútorottú faiyí dé riport mutabek híyattu baré hoóggunna manúic ókkolór moot óiye buli hoiyé. Lamani biyaram óiye dé hítarar elacolla buli duniyattú Mog bagi ókkolé modot saiyé dé héndilla elannama ekkán goto hailla bair goijjé. Rohingya ókkolóre thaunottu niyolonor baade gór ókkol furai der ar malfotro ókkol lutmar gorér. Manúic ókkolór zibonoré sodor bodoror mazé félai di félaiyé. Ziyánore hefazot goríballa honó uggwá manúic ya tonzim muúntu nuaiyé. Decóttu foran basaibálla Bangladecót aileyó addán fotót dhaháit ókkolé dhahati gorí súla hálai loi baade nooreyó dhufai di e báci furiyóre mora lac ókkol hásat ózileyó maiyafuaindór hátot ya morotfuaindór hátor mazé kimoti sis ókkol tákile faiyé dé hítara wafes nogorédde héndilla hóbor ekkán Bangladeci ezzone zahér goijjé. Ogostor 5 tarík lóti e foijjonto hoyekbar bud dhuippé dé héçe bout mora lac ókkol hásat óijja gái. Maiyafuaindór gairor mazé cúna sandi ókkol faiyé dé híin wafes goríbou buli hoileyó e foijjonto tarár egana guctír hátor mazé wafes nogoré dé híano Bangladeci ekzone social midiyar mazé hoiyé dé mutabek zana giyé dé. Manúicor hór, manúicor bek, manúicor ucút, manúicor fúat diyé dé Bormar mazé gusto. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorí Rohingya maa boin ze ziyát asón, Allah taala beggúnore bála raikké. Ebar hon. Añí Mondu, añí ebar, añár nam Mistiri Kaise. Añára goto kail raite 4ta baze lóti uiththí dé. Onorar fore attiyo sózon accíl né? Amar accíl, amar añára só háñtzon. Guruf bani ar asé, añára 45 zon manúic accíl. Eçé attiyo sózon accíl né hom fara? No, hadiyan. Eçé attiyo sózon accíl né hom fara? Domar manúic cúndor bái uggwá. Cúndor sak sak uggwá. Boiri boiri nai lara. 13-14 zon mora to dekílam. Yar bade añára RRB Soiyod Funiyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.